بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا ومن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته إلى يوم الدين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wasdain ha sa sanglitan pupudjihan fa Allah subhanahu wa ta'ala serta salawat iman salam doon hapanghu natu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam iban sin mga kasahabatan mulya iban na sin mga ahli niya iban na sin katan miyagad na maugbog hakitab piana ugmom kaniya sin Allah subhanahu wa ta'ala iban pa pusaka niya amunayin sunna niya sa buntul-buntul sa sutsi-sutsi sarta timatas iban himugot hadan sin Allah subhanahu wa ta'ala. Wasday dito sugpatan namo in mga nabistara limabay atungod sin tarbiyatul Islamiyah. Atungod sin Islamic education. In Islamic education, amuna in hakitab sin Allah subhanahu wa ta'ala, amuna in Quran, pianaog sin Allah subhanahu wa ta'ala halom sin kawan tagtu katahon. Karna, pag-educate ha manusia, asupaya sila mahinang awam, biyadiin pagtuhan, asupaya umamu in kakahinang nila, asupaya sila pumugdan ha pag-ibadat nila, asupaya umamu in mga palsupatan sinhang katauphang katau, asupaya in haram iban halal di maglamud, asupaya in mangi iban simarayaw di maglamud, asupaya in manjari iban sindi manjari maingat pinigon si manusia asabab yadtu amu yadtu in piyag paturunan sin Allah subhanahu wa ta'ala hakahinapusan kitab amuna in Al-Quran amuna in sampay pamasaini amu pa in wala nagkahagad in asal nagkakahagad bisan in wala nagkakahagad kaya hagad nila na hamasa ini. In Quran, amu in the last testament, dahil na Allah subhanahu wa ta'ala, pianaog maun pakahinapusan Rasul, bunal tuud, bukun siya, imumungan hinang-hinang si manusia, malain kaninya un kalam, sin Allah subhanahu wa ta'ala. Pagkanya un, imumungan bukun hinang-hinang, kalam sina Allah subhanahu wa ta'ala na subay in tiap-tiap hang katao umati kaniya in aun panghati subay magpasampay atawa manghindu kaniya. Kawajiban lawiluba in ummat ini in namamarat saya fa Allah subhanahu wa ta'ala iban nagnanabi hanabi Muhammadun sallallahu alaihi wasallam kawajiban sila umingat simpagtawahon at tarbiyatul Islamiyah hatungod pahang katao hatungod pa family atawa pa ahli atawa hatungod pa kauman atawa tungod sinhula atawa hatungod sinsalsila atawa tari karna ingkatan pakaradyaan tumagna den hang katao den hasyulagan maun pakamatauran tumagna deng halom simbay
tumagna, dahin hang katao, pamang ahli niya, kaum kaluarga niya, di man jari intiap-tiap hang katao, amo hindi siya ma-educated, simpamandu sin Allah subhanahu wa ta'ala, di man jari ama sadyain makahati, atawa ina sadyain makahati, atawa anak sadyain makahati, sumagawa intiap-tiap siulagan si manusia individual amuin nasapop sin kahinapusan umat na obligation sin tiap-tiap hang katao in subay sila makaingat makahati sin pagyanon tarbiyatul al-islamiyya. Maita hasupaya umamo in kabuhi, hasupaya manaw in papanaw sin pagkamanusia hakabayaan sin Allah subhanahu wa ta'ala. Apalman sin Allah subhanahu wa ta'ala ba'da a'udzu billahi minasy syaithanir rajim wal takum minkum ummatun yad'una ilal khair wa ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkar wa ulaika humul muflihun. Wa ulaika humul muflihun. In mga siyanglit sin Allah subhanahu wa ta'ala amo intao magparuntungan hakabuhi niya, hapagdunya niya, subay sila makalamod ha mga tao amuin manawag-tawag pa education, pa tarbiya amo indihil sin Allah subhanahu wa ta'ala amo na in agama Islam, amo na in Quran na mang Hindu patiap-tiap hang katao hasupaya siya makapanawag-tawag pahinang marayaw. Sabab inhalom sin kitab sin Allah subhanahu wa ta'ala karayawan. Karayawan hamanusia. Karayawan hamanusia bukun sadya Arab malainkan sampai bukun Arab. Ibanin halom sin Quran wa ya'muruna bil ma'ruf. Artinya mangdaak ha ummat ini amuin huminang sinhinang marayaw. Huminang sinhinang kababayaan sin Allah subhanahu wa ta'ala wa yanhauna 'anil munkar iban manglangi dahin hainang mangi. Amo ining pagbiddaan sin Islamic education iban sin duwain education. In Islamic education tawahon manusia pa umingat salta tawahon manusia pa mag-addat tabiat marayaw, pa mag-addat muna-muna, hadua maas niya, haguro niya, atawa hamastal niya, atawa rin ha mga nakamagulang kaniya. Iban, in Islamic education, in tarbiyatul Islami, in siya, mang Hindu, mang daak, ham katao, bang siya makita hinang, wala imamu, di siya magpasad. Biya na sin sabda sin Rasul sallallahu alaihi wasallam, isu-isu rin kanyo, imakita hinang mungkar, subay niya sa ruun-doon, ubahon niya si lima niya. Bang nyari kagausan limahon, na hinangon niya ay mumungan niya. At misanda kuman himumungan niya, ipamayta niya, ipagnasihat niya, inya undi manjari hinangon. Bang siyari makagaus, dahil naman haliman niya pa, himumungan niya, misanda kuman, hapangatayan niya. At niya, misanda kuman, pangayo-ngayuan niya dua, bang mayan in tao, amin yaon naghinang, sinhinang di kabayaan sin Allah subhanahu wa ta'ala, mapinda sila, makakaon sila pahinang marayaw. Sumagawain bihayad to, among inkakausan da kuman in pangayo-ngayo, na bilang sin Rasul sallallahu alaihi wasallam, amunad tuin, salam malamma pag-iman, salam malamma pagkahagan. Sabab, Islamic education, malagpo to in kapatu, simang lang dainghay ng mungkar. Sabab, bang maignay mang lalang dainghay ng mungkar. Ampain, panglang dainghay ng mungkar, subay siya kapangadjian. Sabab,
bang in mga hinang mangiyon di kahatian iban di kaingatan, na aun ding ang mga manusya bang mo langon, di sila magkaharad sabab mayta, wala nila natayma in hinang yaon, bukon marayaw, at tawari karayaw pawaran nila. Aun isab din ang manusya, sabab wala sila na-educate, sila aga mamarayaw, in kaharon nila sa among inkangian, tungod pawaran nila maaundi hadunya sa inkangian, amo in kumugdan paginhawa nila, hapuasing kamatay nila, labi luwa hadlaw ahirat, hadlaw panghukom, hadlaw pagtimbang, na wala nila yadto yaham paru marayaw, bibiyal-biyal nila, lulupa-lupa nila, asawab dito kakitaan mo, in apasun nila sadya halom sin dunya, aming karayawan sadya day-day. Ampain Allah subhanahu wa ta'ala, in pangadji piya na niya, Islamic education, amo in makawa mo, in karayawan, bukun sadya karayawan haupo-haupo, karayawan day-day sumagawa, aming karayawan tap-tap, iban karayawan, bang mo makawa, di na maikay mo, sabab, in ikaw, luway mo rihadun niya, nainang kau khairul bariyah, nainang kau tao, sarayaw-rayaw, mayta, sabab, doon kay mo, in pagparat saya, in pagkaharad, ka Allah subhanahu wa ta'ala, at kitab sin Allah subhanahu wa ta'ala, iban hadaak sin Allah subhanahu wa ta'ala, ibanin ikaw, naghinang kau sinhinang marayaw, naon kay mo yagto, sabab na educated kau sin agama Islam. Na in agama Islam, pag celebriton sin kaymanan, labi na unom nga katus katahon, di hawla taniyo. Labi na, more than 600 years na, sumagawa, bang takitaon, amura in kawakanta, in old manuscript, sin Quran, kaya hinduan sin mga kamaasan dayag to, sumagawa, kamatauran, in naghindu, mawasa, sumagawa, di nila kaingatan, di nila kapantukan, wala nila nahating marayaw, bang uno in maana, iban sin uno in kabayaan, sin nabasa nila halom sin Quran yun. Asawab yato, wala na complete in Islamic education, bisan in kiyaw nang biya na hadto hawa tahon, in lugay sin Islam, in lugay sadya, sin pangsultan na kauna, malugay, more than 400 years ago, sumagawa, napakusog baha in pagpangadji at wala. Bangsa upama napakusog in pagpangadji, tanto sadya, aung kabakan tanyo, mga tuod at bakas, long simba sa Bihawon University, pagpangadjian, at bakas, si mga library rakula, pagbabasahan mga kitab. At niya wala na sampul na in Islamic education, hahula tanyo, nabihaon, suway na to sampul na Muna-muna, suwayin tiap-tiap hang katao, ma-educated siya sin Islam. Ampain agama Islam, na bukon sadya sa ini, amo in ingatunta, inlutuunta pa, adlaw ahirat. Sumagawa, sibu da inlutuun na pagdunya taywan na pag adlaw ahirat, wala nalipas. Biyarayta sin Allah subhanahu wa ta'ala, ang kannain kita, in ummat ini, hinduan kita sin Rasul ta sallallahu alaihi wasallam, amo in aun, ini, fikratus sabita, atin niya fixed objectives, sin kabuhita. Uno inamin fixed objectives sin kabuhita, na biyabaitaan kita sin Allah subhanahu wa ta'ala, amoy magtag-ipon kita kanya, sa hapag tag-ipon imamu iban timugdan. Uno in pagtag-ipon imamu iban timugdan, amin nahinang mo, kiyahatihan mo, dahil nakalam sin Allah subhanahu wa ta'ala, iban dahil sunnat sin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Sabab, bang takiyahatihan, uno in kabayaan sin Allah ta'ala, uno in kabayaan sin Rasul, in rule tarihad dunya, di malawa din kato. In pag-ingat ta sin kapandayan, uno-uno narihad dunya, aming pagyanon, tarbiyatul akliya,
intellectual education, di yan tumalawa din kato sa magbayta, sakop siya pagyanon tarbiyatul Islamiyah. Halawm siya sabab in agama Islam. Wayroon pa kasawahan na Europe, wayroon pa kasawahan na Amerika. Ini subay kita proud, mamisara, iban magpasampay, in Islam, among nakauna nagbangon pagpangadjian. Madinatul Munawwara, Timagna, maun pa Iraq, mari pa Egypt, sampay yabutan, hamasatan yuwihaon, bukun hat gatusan, in jamiats, in mga universities, hawla Muslim. Iuka pagpangadjian sin mahadjana, di tiap-tiap kauman hula. Biasin bihaon di majatu, Middle East, kawakan mo, tiap-tiap university, yato yung Lanang na ngadji, yato yung Japan na ngadji, yato yung Russian na ngadji, yato yung Asian na ngadji, yato yung American na ngadji. Tanda, in kasagunalan sin education, yaun ha Islam. Sumagawa, aun kaibanan mga subo, bang, yaun ha Islam in education, mayta, in Islam, bang mo kitaon, kamatauran sin kapanyapan nila kung sila in naghinaw. Yan, sababan. Sababan, in Islam, wala pa nila yaabutan in total paghambuo, unity hantara nila. Kaunahan, iban biyabay tada, hari pamaabot inadlaw kiyama. In mga Muslimin, mahambuok na sila. Doon na parkala nila pagdunya, iban pag-ahirat nila. Bang nila maagad, inbaita sin Allah subhanahu wa ta'ala. Salta, hikarwa ayat, law sin Allah subhanahu wa ta'ala, kuntum khayra ummatin ukhrijat linnas, ta'muruna bil ma'rufi wa tanhawna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Bang maagad sin ummat ini, in Islamic education, kapangadjian nila, sarta ikapasampay nila, muna-muna, hapamili nila, hakauman nila, hapangdaik nila, na long sin Allah subhanahu wa ta'ala, kamunayan in sarayaw-rayaw. Manusia, piyagwa sin Allah subhanahu wa ta'ala, amuin, mangdaak kamu pahinang marayaw. Sabab ingkatan katibusan sin hinang marayaw, yaun na Islam. Kataan sin hinang marayaw, mahinang sin Muslim, iban sin bukun Muslim, aun sadyayan kabakan mo pangdaak, din haagama Islam. Biyasin, di kau magdalas sin tubig, biyasin, di kau mangusiba, uno-uno na, biyasin mga kahoy, di mo manjari, bahungan in buod, sabab bang wayroon na kahoy, na maluhay na in buod, maluhog at tawa magkangi bangkugdanan sin ulan matigda, in yan, hakniwo, pat nga katus katahon na inluhay, asal biyabayta, sin Allah subhanahu wa ta'ala, biyabayta sin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Damit yan, yung kapatut, sin manusia, asal biyabayta sin Islam, di manjari, mamuno, bata-bata, di manjari, mamuno taumaas, di manjari manguhila sin uno-uno, iban di manjari manglaog, iban di manjari mangawa sin alta, sin hisyu-hisyu na. Sabab niyan kapatut sin manusia, minsan pengkiaunan sin manusia yaun uno-uno na in agama niya. Sarta in Islam na nagdara sin kamulyahan. Bangin Islam, timitindog siya na mamarinta, dirihilan niya kamahaldikan at tawa freedom imanusya, la ikraha fid-din. Law sin Allah subhanahu wa ta'ala, wayroon pagluhos sa agama. Sumagawa, isan wayroon pagluhos sa agama. Bangin Syariatul Islamiyya timitindog, ang paaon naghinang katitipuhan kanya, ataw aon naghinang katitipuhan pa Muslim, na manjari siya hukumon. Manjari siya hukumon,
sinsara. Sa agama Islam, doon kanila tolerance, long simbahasa English, hati niya in agama Islam, mapatiag, hati niya, masimasin, dihilanin tao, kapatiagan, sa hinggay hinang niya yaon, amo hindi makaliw, bang ibarat baran, makagiit pabawaw sin Islam. Hangkan, dahil hanakauna, sampay pabihaw, mataod in nagdihil, kawantugan, iwan sa sanglitan, paagama Islam, sabat na singkaybanan, bang sadyalaw niya, Muhammad sallallahu alaihi wasallam, innama marinta bihaun, bukun mahunit, sulbon, in problem, halom sin dunya. Biya sin, habok kaptangan sin tauring nga Europe, banglaw niya Muhammad, makapamarinta halom sin dunya, maluhay kawakan in kasulutan iban sin kasanyangan. Mayta sabab in mga Muslim bang sila magkahinang nakura sabab yung kanila in Islamic education bukunin pag nakura nila mahinang manglunggo ataw mangawa sin alta sin mahadjana sin rakyat tanda niya yung mga kahalifahan yung mga halifatul rasul minuy sila parahmat sin Allah subhanahu wa ta'ala, miskin sila. Wayroon kabakan bay nila mataod, wayroon kabakan pura nila mataod. Amurahi Khalid ibn Walid, kaya baita, nabot siya miyatain alta niya hambuk pura, iban mga pagtutubnaan kakaon, biyadakan Abu Bakar as-Siddiq, hangkan awaktu siya minuy parahmat sin Allah Ta'ala sampay kura niya timangis. Naglimpuwad in kura hukutan limakan madto pa piyagkukulan kanya kita sin mga tao naghatod kanya nagtatangis in kura niya. Atin niya in mga kanakuraan sin Islam nakauna bukunad sadyahat mano siya magtangis sampay binatang bang sila magkamatay magtangis sabab mayta sutsi ing kakahinang nila mayta na sutsi ing kakahinang nila sabab sin tarbiyatul Islamiyah hatihan nila kiyawagbuwan nila iban wala sila nakawa dahin hapag iyanun hayrul bariya dahin hasarayaw-rayaw na manusia amo na iniing kahunahan sin Muslim pakayon nila amoy manawag-tawag sila pahinang marayaw, iwan managahi sila, dahin haynang dahin haynang di kabayaan sin Allah subhanahu wa ta'ala, asupaya in mujtama dumayaw. Yung mga kaamaan, yung mga kainaan, ayaw magpasad ang mga kaanakan nila. Siguro huntan nyo, yung mga kaanakan tanyo, amuin, na tarbiyatan nyo, sin tarbiya, amo hindi na sila humadjat suway hukutan, suway kadlangan, suway bukaon, sa maingat na sila magparagan at umingat na sila magparagan sin kabuhi nila sabab kihatihan nila na uning kabayaan sin Tuhan, iban sin Rasul niya, uno hindi kabayaan sin Tuhan, iban sin Rasul niya. Bang nila kihatihan, mahinang na sila sa rayaw-rayaw manusia, humihinang sin marayaw, iban manglalang daing hainang mangi. Na in Muslim, suway roon kanya, in hinang, bang siya maghinang, in hinang niya bukun sa jahat, matawag marayaw sa matawag mumtaz at tawa excellent, in hinang niya. Kung in hinang, mahinang excellent, bang in naghinang, kiyahatihan niya in tarbiyatul Islamiyah, in Islamic education, na tatarbiya siya marayaw, na wayroon pagduwa-ruwa, in siya in hinang niya kataan, imaamo sadya, ikarwa, akataan hinang niya, na hinang niya sadya in Rasulullah, kudwatun hasana, suntuan sa rayaw-rayaw, sabab in hinang, matawag siya hinang amuin, makbul, atawa excellent, amo na hinang, na hinang siya, nabangon doon ha,
qudwatun hasanatun. Amuin hakakahinang atawa simibo hakakahinang sin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Sabab in Rasul bukun siya mapaso, bukun siya mamumungmong, bukun siya magbibisara sin loob lama, bang aun tao makahinang kasaan, bukun siya sarun doon mag-uldil binasahon, biyasin hambuok Arab gimba, nakakadto pa Madina, nangihi hayrad sin masjid, bang kanda Umar ibn al-Hattab, na biya na sin agin niya, ya Rasulullah, doli ako, turun ko yung liog sin usog yaw, in agi sin Rasul sallallahu alaihi wasallam, ayaw, sumagawa, kamu hangkawal di tubig ang panyo sa bulaki impyagihan niya. Asawa biyadto, hikayat, inusog biyadto nahinang da siya, Muslim, nakasud da siya, paagang. Ang kanin Muslim, suway muna, siguro inhinang imam, aparkala, pagdunya iban pag-ahirat, karuan niya, siguro niya kiagaran niya, inailang niya suntuan, amunain Rasul sallallahu alaihi wasallam na hakakahinang sibu dahak kaul iban pangatayan intaw na educated sin Islamic education suway inhinang niya doon into parkala hati niya marayaw bang siya magbisara marayaw iban aun wisdom aun hikmat simbisara niya iban marayaw, dungugon, malingkat, haymumongan malingkat. Atin niya in Muslim, subay magpasaad, bang aun, parkala kita, wala imamo, subay sahawihon niya man, magtuy-tuy, sumagawa in pagsahawi, aindu sin agama Islam, amuin, ha, kaptangan, malingkat, kaptangan marayaw, iban aun, wisdom niya. Atin niya, bisan intaw yaw di magkasahawi, bisan intaw yaw di magkasagda, bang mausal, in Hindu sin Islamic education, masahawi mo siya, hari siya masipug, atawa hari siya duwalan, atawa hari siya lumukat, sabab matay niya marayaw, hanggang long sin Allah subhanahu wa ta'ala ba'da a'udhu billahi minas syaitanir rajim ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izatil hasanah wajadilhum billati ya ahsan. Suratul Namli, Suratul Nahli ayat 200. Kulang labi long sin Allah subhanahu wa ta'ala panawag-tawag kau ya Muhammad, padaan sin Tuhan mo. Aming panawag-tawag bil hikmah. Hati sin bil hikmah, amuin. Dahil ha kalam sin Allah subhanahu wa ta'ala. Sababing kalam sin Allah subhanahu wa ta'ala, katahan nagdara hikmat. Kandalong niya in kalam sin Allah subhanahu wa ta'ala, ikapanawal. Katahan sakit. Sa own wisdom niya. Wal mau'izatil hasana. Iban. Amuin, bang kau mamisara, bang sila umasubukay mo, kasambungan mo sila sin sa sambungan marayaw. In sa sambungan marayaw, amuin masatisfied sila. At sa kaula-ula, ma-prove simpang dungog nila, imbiyayta mo, unnala. Biyasin bihaon. Aundeng hamanga kaibanan manusia, kwestiyonon kau hangkaw nagpupungot mahaba. Sabab, alom sin dunya, piyagtawag teroris in nagpupungot mahaba. Sabab sin amin ignorant sila Islamic education, yanon nila yung mga Muslim nagpawa sin pungot teroris. Sumagawa, bang nila kitaon, in magpahaba simpungot, kultur yaon singkataan practice. Kultur yaon singkataan tao marayaw. Bang nila kitaon, i Adam,
Noah, Musa, Moses, Isa, Jesus. Pero saan kawakan mo? Image Jesus Christ in wayron pungot. Sibo da maputi iwan maito. Aon siya pungot. Hati niya in pagpungot yung culture si mga tao masuok patuhan. Bukun culture si mga tao masuok pasaitan. Sa sabab sinamoy ignorant kana long sim mga magbibisera ignorant oblo respect no one. Sabab na ignorante sila hasara sin agama Islam. Na ignorante sila Islamic education. Bukuning katan tao nagpupungot tao mangi. Bukun day sabing katan wayron pungot tao marayaw. Aon kawakan mo bang musuro ni mga kajiljilan yan katan na matawid sa ninula nagpupungot. Dengan nagpupungot. Naong kawakan mo nagpupungot, aon Muslim, aon bukun Muslim. Hati niya, in world terrorists, in yan, bukun sadya, hatao nagpupungot. Sumagawa, sibo da hatao tagapungot, iban mayroong pungot, bang siya nakahinang, si langgal sara, labi luba, langgal sara, pa Allah subhanahu wa ta'ala, na mayan mo tao mangi. Sa pagkatao mangi si manusia, bang siya nagtawbat, wala pa siya iabutan, sing kamatay, di pa siya masiguro in tumaptap na siya halong tangian. Pila sadya in taon na jail, malugay, sumagawa pagwa niya, na nainang pa siya president sinhula. Biyakan Mandela, South Africa. Bilang siya simparinta hamasan niya tao mangi. Sabab ginil siya. Sumagawa puwasing kawaan tahon. Sabab in siya tao marayaw abangsan niya, iban hamasan niya. Nainang pa siya president sinhula. In Nabi na to Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, halawm sin kawaan tagtu katahon, mataod in namungmung, mataod in nanggulal-gulal kanya, tao mangi long ni Muhammad. Sabab papagkaluhon niya in tao magkampong. Sabab in nagbuno, habadar, iwan ha uhod, na magkampong. Unin piyagbunuan, karna simpagtuhan. Kung isabing piyagbunuan, mag-araw, lilingkuran. Bukunin piyagbunuan, mag-araw, lupa. Bukunin piyagbunuan, mag-araw, alta. Sa nagbuno, habunnal, iban habupun bunnal. Na yung kasabunalan, amuray paraugon, sin Allah subhanahu wa ta'ala. Na, in Muslim, suway doon kanya into parkala. Al-hikmah, in wisdom, suway aun hikmah, doon kanya. Kuno siya makarasin al-hikmah. At tawa aun wisdom niya, suway siya educated sin agaman niya. Ikarwa niya, udwatun hasana. Pakain siya, suwayin suntuan niya, Nabi Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Suwayin suntuan niya, amuin bantog kahinapusan Nabi sin Allah subhanahu wa ta'ala. Ini katu niya, suwayrun kanya in at-tahammul. Atin niya suway tolerance. Atin niya bangsa upama, intay mahud niya beitaan niya, hinang, kakahinang niya, wala imam, wala kimugdan, niya, ayaw niya usun, bugtuon, impalsugpatan. Sabab, bang wala siya timayma, sinbeita niya, education, atawa, inbeita niya, kalam sin Allah Ta'ala, iban sunnah sin Rasul, sallallahu alaihi wasallam, adakala, kaya kulangan siya ha strategy, atawa, kaya kulangan siya ring ha uno-uno na tarika pagpasampay kanya. Sumagawa, suway niyari usun, bang niyari makawa bihaon kunisa, tahon ini, tahon sungon at tahon, haliw pa sin sungon, kalu-kalu, hari pa siya, abutan sin kamatay niya,
makapagtaradyo da siya, makapindara siya, maun pa amuing kasagunalan, maun pa amuing education, amuing pianaw sin Allah subhanahu wa ta'ala, ang ibupat ng ratus katahon na limabay. Nasabab yan, subay tuod, in kita, maun kita pa tarbiyatul Islam niya, sabab yaon doon kanya in amuin effective way, amuin sa kugdan-kugdan na, amuin hinang maluhay ta, mapasampay na agama, labi luba, halom simbay ta. Ha mga kaanakan, iwan hapang daig, na hapang daig, subay kaw mahinang suntuan nila. Subay kaw mahinang suntuan, katingot kuiwal mo, hahimumungan mo, harayaw kasuddahan mo. Sabab, bang kaw nagpasampay, pag-ubos, di kaw misan kapangayuan lara. Pag-ubos, misan aun kay mo. Kita mo na yung pangdaigbay mo. Giutasan na sinhabdi, ikaw misan makapangdihil. So, unuin. Bang aun pasampayon mo madto kanila, biadiin ka-effect madto kanila, bang sila wala kiamuhan kay mo. Ang kaning Rasul sallallahu alaihi wasallam, ha parkala pagtawang sibu da Muslim at tawabukun pagtawangon niya. Nabiya na sindikato o mga pagpugdanan aramala, mga kasunugan na sibu da Muslim, hindi sunugan at tawabukun Muslim, bilang amoy nagdara kita sin pagyanon, tarbiyatul Islam ya, nagdara kita sin agama Islam, suway kita tumawang. Sabab may ta, in education ini, in agama ini, para hakatan manusia. Bukun sadya Arab, kung sadya hata usug, ayakan, auno-uno bangsa, malainkan pakatan humanity. Pakatan piapanjari sin Allah subhanahu wa ta'ala. Tanda niya yung Rasul sallallahu alaihi wasallam, piarasin Allah ta'ala, rahmatan lil alamin. Bukun rahmatan lil Arab, atau rahmatan lil tausub, sa rahmatan lil alamin. Rahmat pakatan piapanjari. Sibuk da Arab, bukun Arab, sibuk da maputi, maitum, in sila katan, aun kapatut nila, aun hak nila, ha agama ini, ha Islamic education, ha kitab sin Allah Ta'ala, subay sila pasampayan, baitaan, sin sunnat sin Rasul, sallallahu alaihi wasallam, biya sin kita nyo, diha Pilipin, ka kapatut sin manusia, katutan nyo, in subay na to sila baitaan, ibang tawahon, paagama, sin Allah subhanahu wa ta'ala, ayroon na kain sila magkahagad, at tawari magkahagad, in mahalga, amuin, kaya pasampay ta kanila. Iban in agama Islam, ayaw ta hipatun, hauno-uno manunum. Islamic education, suway siya intumon hakatan uno-uno education. Biya dasin Western education, iban sin Islamic education, kawaon ta in Western education, pasurun ta pa Islamic education, bukon in Islamic education, pasurun ta pa Western education. Kawaon ta in ilmu akliya, dahil hasiw-siw manusia, maingat, sumagawa, ayaw kita kumawa, sin mga addat tabiat nila, aming muhalif, ala sunnati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ayaw kita kumawa, sin mga kakahinang nila, amuin sumulang pakakahinang, kabayaan sin Allah Ta'ala hinangunta, iban kabayaan sin Rasul sallallahu alaihi wasallam hinangunta. Biya sin mag-school kita, hauno-uno university, halom sin Pilipinas. Sibu din tagdapo sin school parinta bukon parinta. Sa inkawaon tarayin doon, tarbiyatul akliya, intellectual education. Sa in mga moral education, atau in mga uno-uno na adab doon haon, di na kaliuhan in moral education na Islam. Di na kaliuhan in adab, in ahlak, amo in Hindu katutanyo sin Rasul sallallahu alaihi wasallam.
Damit yan, pagtamong. Uno-uno paginisan, kakitaan mo. Tiya tamong sin mga tao, bantog, sin mga tao matanog ingan ha dunya ini. Bangin tamungon nila sumulang, akabayaan sin Allah subhanahu wa ta'ala, iban hasunat sin Rasul sallallahu alaihi wasallam, ay kau simingod, ay kau kumawa. Manjari sila mahinang mo bagay, manjari sila mahinang mo classmate, manjari sila mahinang mo schoolmate, manjari mo sila mahinang mo office mate, sumagawa. Addat tabiat, hapagtamong nila ay kau simingod. Sumagawa ay kau mutas. Dain hasunat sin pagtamong amuin. Yudlis sin Allah subhanahu wa ta'ala ha suratun nur ha ayat katluan tag-isa. Iban sin kaibanan pa, iban sin deng ha mga kahadis-hadisan sin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Na head of family, hati niya amuin bana atau amuin usog, suway niya ipatun marayaw in education sin mga kaanakan niya. Biyan na sin agi in agama Islam, bukun siya sulang pa development atau patatawo atau pauno-uno technology sumagawa in agama Islam, di siya tumaho. Sin uno-uno pangaddatan mangi, kakahinang mangi, amuin, gimwa, dahil nga uno-uno development. Kawaon sin Islam, in uno-uno development, jarihon sin Islam, maghindo, in kafir yaon, biyasin ilmo engineer, ha Muslim, biyasin ilmo doktor, himindo ha Muslim, adapon, bang ilmo diniya, di manjari himindo in kafir ha Muslim. Malingkan in Muslim, in himindo kanya, amuin mga ulama nila, amin mga ulama, amuin piyagyan, warasatul anbiya. In mga ulama, amin warasatul anbiya, amuin nagdara sila sin Islamic education, bunal, amin kiyawa din ha Quran, iban din ha Sunnah. Amuin warasatul anbiya, ganti sin karasulan kanabihan, amin di nila ipagsambi in agama, in education, amuin kag amanat kanila sin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Biya na sin sabda sin Rasul sallallahu alaihi wasallam, balligu anni walau aya, pasampayan niyo kako in panghindu sin agama, in Islamic education, bisanda kuman hangga kabtang, bisanda kuman ang kaayat. In education ini subay ingkatan magkampin, mga bago pa mga kaanakan, amuin mga G sila, sabab dira education ini kabatukan nila, biya di ining pagtuhan, biya di ining pagdunya, biya di ining paghula-hula mo, naglamod kau, iban sin manusia, bukun mo ang kaagama. Biya di ining kasanyang kay mo, naghula kau haula, bukun agama mo, intaga-agamahan sin manusia. In Muslim, mabuhi kau, bisan hauno, iban makapag-agama kau, bisan hauno, bisan pa isa-isa mo, ay ikaw maluman, iban ayaw kau masipog. Karena in agama piyag-agamahan mo, agama kasabunalan. Sabab, biyawaita, sin Allah subhanahu wa ta'ala, inna dina indawallahil Islam. Sabunal tuod, in agama, dahin ha Allah subhanahu wa ta'ala, yung pag-agamahan na manusia ini, dahin nga panagnaan, sampay pahinapusan niya, amura in Islam, asabab yadto, wayroon kawawahan, si Muslim, manawag tawag, sabab in panawag tawag nila, pakasabunalan, sumagawa bang in Muslim, wala na na-educate sin agama niya, biyadiin pa ni kapanawag tawag niya. Biyadiin pa ni kapasampay niya, misan in siya, na biya na sin niya manaw katigidluman. Hati niya biya siya sin sasakatan, manaw katigidluman sindaan, bang siya bukun in marugtul, siya makarugtul. Hati niya makahinang siya sin kamumulahan, na sabab yan, in kasalamat si manusia, labiluwa, in Muslim,
subay sila ma-educated agama nila katan na maray baha ini miyabot na ini waktu kalukalura kasumpatan tanyo adlaw susungon biya na sinagi in kita nag-agama sinagama ini subay tuod in agama ini di tapasara may ta sabab responsibility kapatut sintiap-tiap hang takao patut tanyo in agama Islam amuin patubuun ta hagin hawabaranta hagin hawabaran sin ahlita hagin hawabaran sin pangdaigta iban pasampayunta hagin hawabaran sin mga manusia simuda kampungta kabagayanta atawa bukon iban bianahin in dunya kiabutanta ginisan na in ka-modernize niya na subay kita rin malawa kapamaugbog doon nakasabunalan sin agama sabab makuha ta magnada kita magsaksis kita parkala ini subay kita di makabutas kapang gayunggong pagkasabunalan sin agama Islam na in kasabunalan sin agama Islam di tuod siya di na manjari pindahon di na manjari amo indihilan mo pa maksud dugayin sabab sin agama Islam matampal na iwan masawana sumagawa manjari kita himinang daan amo inhikakasay ikaus simpanghati at tawa hikatayma sin manusia sin agama Islam adapon imag-reinterpret kita sin agama Islam sin Quran di na yad tumanjari masawana sumagawa imahinamta amin lumawag kita daan hikaus hikakasay hikasampay sin kurik education sin Islamic education pa mga manusia sibu day Muslim iban bukon Muslim na murah-murahan doon na sadya magsukur tagdapo sin program ini tayo mangod na mo diya kantuan as-Sayyid al-Ustadz Zakaria Muhammad iban na sin mga gausbog niya iban na sin mga technician halom sin studio ini na dito na sadya wa ilal lika wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.